Madang-madang lagi sore. Ya Allah, ya Rasulullah. Kampung emang celengan kita. Lebaran namanya kita jual kambing, pakaian bocah, ya lumayan kebeli buat bocah mah. Aduh, tani musim hujan begini, tuh bagus apa kagak? Ini tanam kangkung. Hah, elah. Mudah-mudahan si bagus ini. Tuh, buset dah. Ampun, pada ngebletet begini teh kangkung gua. Aduh. Ah, ini gua bagus nih rumput nih. Buat kambing malah ini cukup. Aku jauh-jauh sih emang lah. Kan kadang males kalau lagi hujan. Empan mah. Oh. Kan udah mau puasa ya. Ini belah mana sih ini? Jauh amat ya. Jauh amat sih. Nungguin apa? Jangan cepet gerak. Mah ya. Yang lu lagi bunting aja itu kambing. Ntar kita jual buat lebaran satu. Nah, megak banget ngeliat tanaman kok udah begini nih. Ah. Dengan gak ngilangin pusing pengen ya bro gini kali ini. Kali be. Nah, sekarang ikan kelangka. Ini lu kabe sekarang ikan ini. Kajian sama ikan banyak banget sama manusia pada kabe. Ikan kan lu kabe. Jembatan ini. Pak Ustaz. Karena apa nih Pak Ustaz? Waalaikumsalam Pak RT. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ketemu di sini. Dari mana ke mana Pak Ustaz? Ini kita juga lagi ngider Pak RT. Ya tinggal dikit lagi dagangan kita belum habis. Pak RT mau kemana lagi nih? Mengontrol warga ini sebentar lagi kan mau bulan suci Ramadan puasa. Oh iya ya, nggak terasa sebentar lagi mau Ramadan. Siap. Ya mudah-mudahan semuanya bisa diperhatikan oleh Pak RT. Kita kembali dagang Pak RT. Siap. Ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustaz. Makasih. Dalam nggak Bu Haji? Kayaknya ke dalam juga ini. Ngeri-ngeri amat. Dek, tunggu apa, Dek? Dek, tunggu apa, Dek? Kagak berani. Jauh juga ini, jalan begini susah. Kenapa tungguin dia? Mana kok kena jalannya? Jembatan kalau begini pisanan. Bang, tapi sono kali ya ngambilnya. Iya, ngambilnya sono Beji. Gimana Bu Haji ngambilnya? Itu ini mah daunnya kecil-kecil. Iya, ini kecil-kecil daunnya. Tapi yang gedean daunnya. Iya ini. Ramadan bentar lagi. Kalau dagangan belum habis ini. Kalau ada ketemu orang lagi pada nyuci dangdang mah perabotan biasanya. Saya mau sedekain aja dah, biar pada berkah. Iya, hati-hati ya. Jangan, Pok. Awas, Mak. Tungguin, Pok. Ini jangan jalannya pelan-pelan ini. Ya, saya lagi ditungguin. Biasanya juga di sini ya. Kan kita ini mau bersih-bersih, mau puasa. Mudahan ya, mudahan ini kita bebersih-bersihan apa gitu bawain kali. Bisa bersaing. Dari mana ini, Pok? Dari sini aja, Pok. Ini punya laki begitu, Mak. Sini. Jalan kemana apa-apa. Nih, aku ah. Ya udah situ tuh, Pok tuh. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dari mana ente? Pulang dagang, Kong. Alhamdulillah. Kong, masih ngarit? Oh, masih kuat mikul? Ya, alhamdulillah sih mikul mah. Nggak mau beli pisang apa? Bentar deh pulangnya. Oh gitu. Lah, oh di jalan kecil. Siap. Siap, bener laki-laki bener dah. Hoi, Tan, tolongin lah ya, pusing ini. Mengapa, Dik? Kong, tahu begitu mah kita ya Allah. Maafin, Kong, maafin ya, Kong ya. Ikan apa, Kong? Oh, mana? Ya, Ya Allah. Ikan ora dapat. Gua beresin tuh. Ini sih lagi nih. Maunya kelebes lu sih dia. Tahu emang jalan kecil maksa aja. Kalau jalan ngalah apa salah satu aki-aki bujuk buset. Yang muda yang kudu ngalah mah. Lu nyelakain orang itu, Pen. Udahlah, yang penting mah nggak ngapa-ngapa lah ya Pak Haji ya. Maafin ya. Bang, orang lananya sih kebangetan banget ya. Orang makan orang mau puasa beliin dandang bagus, ini dandang nopeng suruh dibeli. Iya, boro-boro dandang mah. Dandang saya mah bersih bener tuh. Iya. Iya, Pak, bersih punya air, Pak. Itu. Ya, belakang saya mah sayang tuh. Lihat masih itu. Masih pada cemong pantatnya. Pak. Pantatnya saya. Cemong. Emang sengaja, Pak. Emang kagak bersih. Tuh, mana ini? Neng tuh cakep banget, Neng. Tuh, Cek, tuh bersih bener ya, Cek? Iya, pantatnya tuh. Pantatnya. Pantatnya cemong. Bersihan punya ayah pokoknya. Iya, tuh, bakul tuh. Alhamdulillah. Bersih. Kadang pagi, kadang-kadang lagi sore. Ya Allah, ya Rasulullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang jajanan tuh. Awas, awas. Beneran lagi lapar. Iya, iya, tadi sekali. Ya, utangnya, Bang. Pisangnya bagus bener tuh. Ya, beli ya, beli ya. Alhamdulillah. Ada kelapa juga, ada nasi uduk, Bang. Ini lagi pada ngapain ini, Mak Haji? Ini mau unggahan, nyuci dandang. Masya Allah. Bentar lagi Ramadan ya. Iya, benar. Orang lanang tega banget. Orang tuh punya dandang bukan dibeliin lebaran. Saya juga kebetulan bawa dagangan kagak habis nih. Iya. Ya nggak sih, saya mau bagi-bagi ke Pak Haji, Empos, semua nih Mak Haji. Biar ngarah berkahnya aja saya mah. Iya. Ini emang lagi lapar. Alhamdulillah. Saya bagi-bagi nih ya. Pisang masih ada, nasi uduk, kelapa tua tuh, ya. Mungkin pada lapar kali nih. Ya. Alhamdulillah dah, saya bagi-bagi ya. Ini masih ada pisang nih. Hah? Biar berkah, Pok. Nih biar pada sehat ya. Nih. Ya, saya mau burung pisang mah. Satu-satu tuh. Ya, Mak Haji biar pada sehat ya. Iya. Abang udah untungnya belum, Bang? Alhamdulillah udah ketemu modal mah. Oh, iya dah. Nah, ini nasinya barangkali ya. Oh, lauknya juga masih enak ya. Ya. Yang sengaja saya dari itu kalau nggak habis ya mau kasih ibu-ibu nih. Iya, ini terima kasih Pak Ustaz. Iya, sama-sama. Kebetulan teman-teman ini pada lapar. Sama-sama Pak Haji, Mak Haji ya. Biar pada berkah nyambut Ramadannya. Semuanya kita saling memaafkan ya. Iya, biar pada semuanya berkah, perabotan dicuciin tahun sekali ya. Ya Pak Ustaz ya, ini mudah-mudahan biar tambah berkah. Amin. Mudah-mudahan jualan lagi ntar tambah. Amin. Amin. Rezekinya lancar. Amin Pak Haji, amin, amin. Ini yang saya ngarap berkahnya memang begini nih. Cuma kalau ada sisa-sisa dagangan, saya mau bagi-bagi orang aja warga ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ketemu lagi sama Pak Ustadz. Masih jualan Pak Ustadz? PT, iya. Tadi alhamdulillah ya. Saya ngider sampai sore ini udah mau maghrib juga. Gitu? Dagangan belum habis. Oh iya. Ya, saya juga liwat sini ingat saya biasa saya lewat sini ada ibu-ibu. Ya, biasa nah, ini kebetulan nih ibu-ibu kita, ya. Mak Haji, Pak Haji lagi pada ini nih cuci perabotan, dandang, segala macamnya ini perabotan mau munggahan. Munggahan ataupun apa namanya bulan puasa. Ini saya gratisin dagangan saya Pak RT. Gratis. Ya, saya sedekah ini. Kalau begitu nanti tekor atau Pak Ustadz. Enggak apa-apa Pak RT. Jangan digratisin. Pokoknya udah, saya bayar aja semua. Berapa duit semuanya? Alhamdulillah. Pak Ustadz, rezeki emang nggak kemana. Amin. Saya bayar semua. Jadi berapa duit semuanya Pak Ustadz? Kalau enggak ini mah balikin modal aja Pak RT 25.000 aja. Ah, ini saya bayar ya Pak Ustadz nih. Biar ridho ya, biar ikhlas deh saya bayar buat warga semua ya. Terima kasih Pak RT. Bulan puasa berkah semuanya. Amin, amin. Pak RT juga biar amanah. Amin, amin, amin. Ya. Warganya biar sabar. Amin. Ya, semoga Pak RT sehat selalu. Siap. Amin, amin, ya. Amin. Terima kasih ya Pak RT. Ya, sama-sama Ibu. Ya, terima kasih ya udah membantu kami semuanya bersih-bersih ya. Pisangnya makan. Ya, siap. Pak mau nyobain? Udah, terima kasih dah. Lanjut aja langsung. Ya, dimakan. Udah kalau begitu, Pak Ustadz, Ibu-ibu saya pamit semua ya. Banyak Pak RT. Terima kasih Pak Haji, Pak Haji. Terima kasih Pak Ustadz, udah berkah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah banget ini ya. Tukang dagang datang, lagi terlapar tukang dagang datang. Apa jadi pas pisan ya ini? Itu apa sama teman kita ya? Iya, alhamdulillah banyak. Sampai dibayarin semua. Kurang mana sih Pak RT-nya? Ya RT kita itu. Pendatang bukan kan Kok malah orang tahu apa kok? Orang. Enggak kenal sih mah baru kenal. Masa Allah kudu perlu banget sama RT, sianan. Baik bener. Baik bener. Bini mana sih bini mana ini? Oh, nyala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak amat itu. Ada yang hebat. Ya banget kaki-kaki ah. Kenapa, Ji? Jalanan sempit malah licin, dorong-dorong, orang saling mengalah. Kemarin-kemarin gua ketemu di empang. Buset. Siaran banget kaki berdua. Ini mah kebetulan aja ketemu sama gua di mana lu? Ya, dari kebun. Gua kesel banget ini. Tani udah berapa hari kangkung tumbuhnya pada jelek-jelek banget sih. Lakon kalau ketemu Surabaya mah orang jadi apa-apa hidup. Nih, gua tuh. Tuh, dapat pete Cina doang. Lah lu gimana? Lu ngejalan dapat beginian? Ya, gua metik be di anu nok sawah Bang Nesan. Ya kalau ada orang dapat apa pisan ini bukan lalapi dulu mantar. Buset, daripada orang bebolean ya. Yuyu gua udah dapet ini. Buset. Ya emang ikan semua pada KB, manusianya KB. Lah iya ya. Lah kan kencingnya apa pada ke kali, lah ikan semua mau ikut ke KB. Sekarang mah. Gitu. Iya. Iya. Orang lihat orang madang pada madang ketemu ikut madang Nah, iya, gua lagi jalan, gua kadang lihat ini ibu-ibu pada cuci diangdang, gua menyamperkan. Malah lapar banget begini dari pagi. Gua ngeliat lagi pada madang ini romannya mah. Gua rasa dari nenek ngomel sama gua ini. Lah orang dapat semata-mata acan ikan. Lah gua dari kebun noh. Alhamdulillah gua dapat kayu buat ntar bulan Ramadan. Kapan bisa gua kampakin. Iya, masak air. Lu kepake ini gua. Lu masih punya kebun. Gua mau udah orang punya kebun, orang punya empang, makanya gua menjalani kali. Alhamdulillah aja kalau kebun mah warisan dari baba ono go. Ya iya, ya kadang kudu rawatin tentang dijual. Lah gua nih kayak gua begini, emang abang gua pada serakah, empok gua pada serakah. Enggak dijual, enggak dijual. Sekarang gua nih mau cocok tanam di mana, mau macul di mana. Nasib buruk telah menimpa, hancur sudah kisah cinta yang pertama. Udah kebun orang Jakarta semua. Iya. Empang gak tuh? Udah punya orang Jakarta semua. Udah habis semua ya? Iya, karena pengen makan ikan nyari di kali. Lah sekarang ikannya ora di kali anjingnya. Ya jangankan itu yuyu, ora. Lu ah lihat nenek-nenek mana romannya enak banget temilu ya kalau dibagi. Ya ayo ah, gua kek romannya pengen onong lihat juga onong. Iya ah, gimana? Pak. Apa Bang? Anu madang pakai apa itu? Ikan tembak. Ikan tembak. Boleh bawa dari rumah? Udah, tadi Pak RT jajanin. Dagang lewat. Apa baik amat? Iya, abang mau madang? Oh, pisangnya gede-gede amat. Ya Allah, lonjong banget kok. Kan siapa Bang? Mau ikan? Hah? Tuh, rezeki mah. Iya. Biar begini doang. Allah. Ini pisang gua meresep banget. Lihatnya ini tanaman siapa ini? Makan deh Bang lah. Nikmat banget madang sekali ah. Iya, manis banget. Saya Bang. Hah? Iya, Pak. Bagian gua nenek ngomel gak udah madang di sini. Empang masih pada punya empang, masih mau dua orang, Iya, Pak. Bang. Dari tadi. Iya, iya. Bulan Ramadan mau gini ya nyuciin dangdang ya. Sayangnya ini nggak ada air. Lu manusia semua pada KB. Air kali. Air kencingnya pada KB. Ikan ikut KB. Orang ada yang saya dulu mah itu ikan gabus, anaknya banyak, ikan muda air. Sekarang mah orang. Sekarang di kali kebanyakan sampah, sama serepom, sama pempes. Iya, benar banget Pak. Iya. Kocolan pada di darat sekarang. Iya, ngocol itu. Ngocol. Iya.